La porte dans mon miroir. J'arrive, je sonne, j'attends. La tante sert un verre de soleil froid à mon miroir fatigué. Elle me sourit tendrement. Dans cet après-midi d'été, me reconnaît-elle? Elle sort de ses poches une énigme. Pas de table? Elle allonge son bras, incline le ciel, étale ses morceaux de confusion sur la nappe bleue. Nous nous asseyons sur des nuages fauteuils, et dans un silence absurde, nous résolvons l'énigme qui te révèle. Je suis heureuse. Toujours dans un ton de silence, elle dépose nos valises au bord d'une Pearly Beach, nous donne à chacun une boîte de mots. Nous fouillons nos valises, rejoignons la salle de change pour y revêtir nos costumes d'enfants. « Allô, comment tu t'appelles, toi? Tu veux venir jouer avec moi? »« Ben viens, on va aller jouer. » L'artiste étale son chevalet près de l'horizon est. Il s'empresse de peindre le jour. Nous tenons là, main en main, attendant le croquis de la plage. Nous aurions dû savoir. Ces peintres surréalistes, ils peignent tout sur la réalité. Ils s'en foutent de ce que tu sais est, ils peignent ce qu'ils croient être. Et la marée dépose ses vagues vides sur cette plage morte. Et les millions de grains qui s'appellent sable restent suspendus du cadre comme des étoiles au ciel. Et l'araignée tisse la cage à nostalgie. Il fait vibrer l'âme du piano tué. L'artiste remplit de rien d'autre cette immense toile rêvée. L'homme se recule. L'artiste la contemple un moment. Un air dégoûté possède son visage. Il se met à peindre des rires de fou avec une telle audace qu'il nous fait peur, très peur. Son œil nous aperçoit. La peur vole nos jambes. Plus moyen de s'échapper. Son pinceau nous piège. Deux enfants construisant des châteaux d'air sur ce tableau d'espace infini. Il fait chaud. Nous marchons sur cette dune de peinture des 1000 longtemps. Il fait si chaud. Nous baignons nos corps brûlés dans un verre d'eau que le hasard a laissé traîner. Le jour se fait fin. Le jour se fait plus fin encore. Nous rejoignons la table de pique-nique. Dans un petit panier, un champ de bleuets nous attend. Nous mangeons des fraises. Oh, les bons bleuets! Regarde là-bas. Là-bas, descendu d'un taxi blanc, la poupée à ficelle s'approche de nous. Vêtue de silence d'eau, elle nous présente une bouteille d'éternel, 2 cognacs, un couteau dans un oiseau. Nous éclatons de rire. C'est bien drôle d'avoir planté un oiseau dans un couteau. Nous nous roulons de rire. Nous dégustons des plats de mots avec du fromage fondu. Nous dansons, nous chantons, nous jouons. Attention! Tu as cassé la bouteille d'éternel? Nos couleurs de paradis plongent dans la terre comme des lèches. Qu'avons-nous fait? Réclament les enfants de chœur aux gorges de feu. Nous avons cassé la bouteille d'éternel, répondirent les 1000 trous de poule du remords. Nous avons brisé l'éternel, tralala, tralalé. Nous allons tous mourir, tralalé, tralalé, reprennent les cohutes. Et puis, tout d'un coup, comme si cette chorale avait connu une panne d'électricité, elle se tut. Et la boule de chaleur qui flottait dans ce bleu s'est mise à pousser de longs bras. Et elle enlève son masque jaune pour y dévoiler une grosse face d'horloge. Elle se met à courir après les petits-enfants en happant le malheureux, le mangeant. Et elle nous lance des tic-tac et des tic-tac monotones comme une pluie qui tombe et qui tombe et qui tombe. Afin d'échapper à cette grêle d'absurde, toi et moi, nous nous asseyons sous le grand parasol soir, avec des papiers de couleur, des illusions de bonheur, des histoires belles et nos collants de rêve, nous fabriquons notre chef-d'œuvre. Longuement,
assidûment, et comme deux artistes fous, nous nous sommes acharnés devant ce tas de rien pour en faire une chair de si belle. Enfin, elle est finie. Ses seins voluptueux caressent ton image d'homme, son pénis comblé effleure tes cuisses de femme. Et dans un lit de chaudes paroles, sous le toucher des chairs attisées, tu frémis de jouissance. Nous nous roulons dans cette passion d'intimes amours, comme un taureau et une vache en chaleur, comme un couple de films érotiques. Je plonge avec avidité dans ta bouche, tu dévores avec avidité ma langue, et en l'absurde frénésie des désirs à court soupir, les flammes de virginité se mettent à danser, à pirouetter. Le rythme devient de plus en plus accéléré, nos chairs deviennent de plus en plus chaudes, et tu serres de plus en plus fort cette statue qui s'ébranle sous le poids de notre orgasme matin. Longtemps après longtemps, nous nous sommes éveillés. Les fenêtres neigeaient, il faisait froid. Nos costumes d'enfants traînaient au pied du lit comme des torchons sales. Il y avait des ripailles de papier partout, des grains de sable sur le tapis blanc, une vieille bouteille cassée, un parasol suicidé dans l'évier coulant. Nous nous sommes levés comme deux étrangers qui ont chambré au même hôtel, la même nuit, en même temps. Tu as brossé tes dents avec ta ginette d'Obledge. Tu as rasé ta barbe avec du papier de toilette. Je présume. La porte était fermée. Seuls les bruits suggéraient le geste. La porte s'ouvre. Tu es parti. Tu es parti pour... Je change mon ton pensal. Mon miroir applique une autre couche de maquillage pour couvrir celle d'hier. Je suis parti. Tu es parti. Nous sommes partis rejoindre le nous. Nos costumes étaient ceux de vieux clowns. Nous avons pris le métro en provenance de l'avenue du Cirque. Mais le métro a récolté trop beaucoup d'âge dans la ville. Nos costumes vieillissaient vite, trop vite. En plus, les enfants nous avaient joué un bien vilain tour. Ils avaient changé nos sacs de lignes scriptées. Au lieu des rires, des joies et des drôleries, ils avaient écrit des ennuis, des misères, des agonies. Ouf, le cauchemar était complet. Ils couraient parmi la foule de fantômes comme un joyeux Noël, terrifiant les femmes et les enfants, faisant mourir de peur les vieillards. Cette journée-là, toi et moi, nous nous sommes retirés très tôt derrière nos 4 murs brûlés. Accalmis dans une toile de consolation qu'une araignée nous avait tissée, nous avons gratté le fond d'une canette pour friper les restants de mensonges secs. Ils étaient si chocolats, si bons, si doux. Nous en avons mangé beaucoup trop de ces douceurs avec un L au lieu d'un C. Beaucoup trop. Le cœur me lève. Je cherche l'endroit pour vomir. J'y trouve le cirque, pendant par le sexe, oscillant comme un miroir dans le vampire de ta porte. J'attends. Je sonne. Je sonne, je sonne, je sonne, je sonne. Beaucoup plus tard, j'ai compris. Tu n'y étais pas.